oras, 7:38 po in the morning. Ang hapot, Dainin maraot sa paghapot. dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Oho, sandali lang. Hindi ko makuha sa music ko. Oh, ito na pala. Pilipinas, good morning po sa Indogabos, mga Legaspeño, Albayano, mga Bicolano, sa Manapartikan Mundo. Maray na aga po sa Indogabos, welcome po sa programang Ang Hapot sa DCGB. Ini po si Mr. M, ang lalaking hindi inuumaga. Dahil pong personalan, kita po tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan ng katuyuhan ang sarong issue malinawan atin ang sarong problema masolusyonan. Sa programang ini, ang boda dangugon man ang boses kan utaw. Hanggang po kitang alas 9, nin pagkaaga, magsarabay-sabay lamang kita na mag-iristorya, may kinaraman po sa mga pangyari po dyan sa satuyang palibot. Hanggang po kitang alas 7 nin aga, digdi po sa satuya tabi na programa sa DCGB. Kumusta po ang satuyang mga aldaw? Kumusta po ang satuyang aldaw? Mauran mga tugang sa Legazpi City, sa Albay, Catanduanes, ibang parte kan Susugon, Camarinesur. Mauran tabi dahilan duman sa pig-apod na epekto kang shoreline, digdi po sa satuya na lugar. Magparalubas, magparapauran. Delikado po mga tugang na magkaabo kita ta. Bata igwa sa China kipiga dita na bagong virus. Na dahil man da makaka-epekto, dahil man da kayo po na mag-lockdown ang Pilipinas, kung tatabi mga tugang sa mga tao na nagbabiyahe po duman sa China. Yan naman, asi naman. Yan naman kan, magkakirig-kiga naman kita. Kung maging, sana dahil maging pandemic yan, tabi na bagong virus na yan na dakol ang napektaran po. Sa China, natakadakol kang virus na nadidevelop. Ano? Iguana naman databi. Anyway, mga tugang, hanggang po kitang alas 7 alas 9 nin pagkaaga. Hindi po sa satuya na programa kaagapay tamang giraray ang Mega Force Patrol. Ali po dyan sa luwas. Pero bago kita magpadagos kan satuya na trabaho, mga tugang, aramon ta muna po ang mga helang sa atay na pwedeng makapektar sa tuya tabing buhay, siring po sa fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa sinibapa, lalo na po king kita kung mahilig na mag-inom nin alak o mahilig po na magkaon nin taba. Mas maray po na sabayanin protection liver aid, ang liver aid Silimarin capsule, yan po mga tugang mabakal sa mga butika nationwide. Siring man, igwa po ang ki Silimarin na hali sa herb, natural yan kaya ligtas. Ang Silimarin kang liver aid, antioxidant yan na katabang para po mga tugang pakusugon an sa tuyang atay. Pwede man na makapugol o pwede man na makabawas mga tugang sa problema o danyos kan sa tuyang atay. Pwede man siyang makatabang para mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo man wala, mahilig man uminom uday, mas maray mga tugang na ang liver aid Silimarin capsule oral daw, isabay niya to oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-liver aid na. Para po sa baskog na atay, ang liver aid Silimarin capsule mabakal sa mga butika nationwide. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Good morning mga partners in the morning. Digdi po sa tuya na programa. Di kadakol mo yan. Kang aday lang una kita magpapara hiriro sa konsain sa intabi, ta medyo halangkaw ang tubig sa nagkaperang party po kan Legazpi. Advance Happy Fiesta daw sa mga taga San Jose, Malilipot, Albay. An sa tuya tabi na mga ano yan, mga may birthday ngon yan. Happy birthday po kay Chin.
Ano ito? Piga ka pala sa pag-greet kay happy birthday. Ali kay Chin Maseda. Yan. Hi Chin. Good morning tabi sa imo. Buda kay Andre Chan. Yan. So aki po ni Engineer Danny Chan. Birthday ngon yan. Happy birthday. Okay? O di sige, may report si Karen. Nandiyan na ba si Karen? Ha? Nandiyan na si Karen? Bago po sa tuya, mga tugang na issue niya na dapat tukaron, niya na pagkaaga. Hindi po sa DCGB, may report muna tayo. Yun na si Karen Tabi Ronald. Wala pa. Alright. Kasubago, may report si Joshua na may 2 nagadan mga tugang sa Sulo, Kasubanggi. Actually, nadadangog ko ito Kasubanggi, mga mag-alas garo pagiling ko surilo kang cellphone ko garima alas 11 pigmonitor ko sa DCGB naka-off na kami gari nga ka ba kumanda kulaon pero kung niya na aga nag-follow up si Joshua may 2 pala nagadan may 2 pala mga tugang nagadan mga tugang dumantabi sa dumantabi sa nangyari na insidente nin Sulo. Hindi po sa Legazpi na i-report kasubago tabi mga tugang ni Joshua. Kaya nakikita na makusog ang uran tabi mga tugang sa tuya na palibot. Yung mo makusog ang uran. Halos dumog ang sa tuyang kapalibutan. Pero hiling nga ba ang kusog mga tugang kang kalayo? Hiling nga ba ang kusog kan kalayo? Buda, ngunyan sa ako I do not know sa kaloy-haloy ko na ining sa radyo. Di ako baka lingaw ko lang. Ngunyan ko lang na experience na makusog ang uran, taguran sa palibot, halos mga tugang sunod-sunod ang sulo. Saan ang problema? Ano tabi ang problema? May kinaraman mga tugang sa satuya tabi na mga harong. Sabi nga ni Fire Officer Gary Santander, Gary Santander, tabi, mga tugang, iyan pala ng mga outlet, iyan ang mga outlet, in electrical outlet ang apod ka, Ronald. Iyan ang saksakan, Yan tabi na saksakan. Yan pala, pag sinaksak mo yan, nag-spark, sinyal na nasalidahan. Yan doon sa discussion may sakaya program ni Fire Officer Gary Santander. Yan pala ang mga sinyales. Kung sinaksak mo, nag-spark. Tayo usually, ang saksakan, dahil ba nag-spark? Diba? Pag sinaksak mo databian, bigla na nag-spark. O gani ba may mina-spark? Tapos iyon na, okay na. Tapos ginamit mo na. Oras na databi na salidahan. Di ba? Oras na databi na salidahan. Iyan ang mga outlets na yan. Okay? Hello? Hello, Migo. Yes? Nakakabahala pa na gala nangyayari niya. Oo. Yung pag nalasang kumigo. Sad to say, may mga casualty. Then mostly ganito, bako may sabag ko niyan. Oo. Ang tama yung sabi mo na ang electrical, Oo. Madali bagan maka-ignite, kumbaga. Mga spark. Ang sarap nga ni Migo, so, drop wire baga. Pag may asin-asin. Iyo. Yan. Saro pa yan. Oo. May yan, lalo na pag naguran-uran. Yes. May check ikalayo. So, kung na man knowledge, Oo. difícil man talaga. Iyo baga. Continue ang dissemination ka info ang BFP at Aleco. Oo. Nganing aksyonan, then ma-lecture ang mga tao. Para tagarisunod-sunod. Oo. Hindi man ako. Sige, Migo, dami. Yes, salamat. Iyo nga nang ilangon mo kan sarong banggi, maaga, makusugon sa uran, alam ko nata. Nang alas daw corona, natalos pigdadaplos ako, maliputo ng aircon digdi sa DCGB. Gari, iba man talaga pag ma-birthday, buda, excuse me. Buda, gari, so, kuan baga, gari nga pamimenopause. Nangapon sa lalaki, andropause. Di ba?
ba? Di ba? Ano nga nangapod kaya yan? Ilan mo kan sarong aldaw, before 5 a.m., between 4:30 o 4 and 5 a.m., makusugo noon sa oran, nasulo baga sa laundry shop diyan sa may Rizal Street, ang saro baga, ganang baga sa saro. O kasubanggi naman, may sulo na naman, mga tugang, ang gadan, duwa. Joshua, pakisumada daw tabi giraray, ta gusto ta ining uliton, tabi, nganing ma-advisean ta kita mismo, ang sa tuyang sa diri, na maski mauran, bako tabi garantiya na day mag-spark mga tugang ang kasulo. But ang Fire Prevention Month baga, Marso. Tamainit, buda summer, ngaya, arog kayan, hanggang Abril, Mayo, Mao. Expected yan. Ngunyan tabi na maski mauran, ang medyo makahadit na may nagagadan. Duwang sududan na baga, tulo na sunagadan sa digdi po sa satuya na lokalidad sa Legazpi, kasubanggi duwa. Pakisumada daw tabi Diyos pa kung anong nangyari sa sulo kasubanggi ta. Nadadangog ko talaga ito, forward ako kay mga text kung ano, kundi, ganyan ako, sa aga na sana, tabagon ako, napundo, salit man sana, ito pala, duwa sunagadan. Tabi, duwa sunagadan, mga tugang kaso banggi. Di, yung tabi anan saro sa gusto tang i-reiterate, maulit, mga tugang sa Indo na ang kadaklang gayud ka ng mga concerns sa electrical wiring. Buda, pag kita na naghali sa arong ang mga saksakan riparohon, de kinakasaksak dapat paghali ta sa arong, electric fan, plancha, radyo, ano pan pwede man kasaksak yan na mawalat. Ang refrigerator, okay, anta, mas maray kung may AVR, tabi ang refrigerator ta. Yan ang mga extension na mga nagsaksak na tabi, dapat da iyan paghali sa arong bulnoton. Kaya na mga linya nin kuryente na medyo ano yan, haraloy-haloy na, ipariparo da tabi iyan sa mga electrician. Sabi nga ni Fire Officer Santander, mas gari, bako man mandatory sa mga harong, bako man mandatory sa mga harong na ano yan, bako man mandatory sa mga harong na iyan po mag-igwa kita ki, ano nga nito Ronald, so arog di sa to sa DCGB, sa pula, ano ba fire extinguishers. Yan. Pero mas pinag-suggest na kung kaya man sana, dapat po igwa. Di ba? Tangani po na maibit. Imagine, di ko lang nako aso circumstansya kung nata nagadan itong duwa. Ano? Ipasumada ta daw kay Diyos magiraray. Ta gusto kong ining uliton para po kita, gabos, mga tugang maidukaran tungkol po sa bagay na ini. Aramon ta daw kung ano ang kausa kung nata nasulo. Seda, ang Suduwa. hindi inuumaga. Your partner in the morning. Joshua, nata nasulo, suduwa hanggang sa nagadaan. Go ahead. Yes, PT. Good morning sa mga parantabay. Ang initial na impormasyon susog kay Senior Fire Officer for Gary Santander na trap palaog Natrap? kan natulong residential house tabi BP Henry. Duman sa Porok 5 kan Tanchuling Subdivision, Barangay Rawis, Legazpi City, Matanga, Kasubanggi. Duwang persona ini. Sarong Shertin Melvin, 40 anyos, asin Princess Isabel, 21 anyos. Nangyari na incident ini. Nag-abot so first responder ka na Bureau of Fire Protection Legazpi, alas 10:25 Kasubanggi. Sagkod sa madeklarar na fire under control, alas 11:24. Asin deklaradong fire out, alas 11:36 na tabi BP Henry an Matanga. Medyo day managabot kay sarong oras ano? Pagsasarang oras man so firefighting tabi BP Henry. Ta dakula man ining incident ni na sulo. Kusog sa impormasyon ni Sir Gary Santander. Kundi mamundo sa naman tabi BP Henry. Ta matapos maapulan sulo, buminugad na duwang fatalities tabi na ini. Doon kaya medyo bako marahay na paglaog kan 2025 tabi ni BP Henry.
sa duwang simana pa sana, paduwang simana pa sana na nag-agi kay ng Enero 2025, yun ay ni an pantulo. Tulo ang recorded na gadaan. Pantulo na ining Oo. tabi pwede dahil sa sulo. Kung matandaan, kat amin naging aldaw dyan sa barangay Ilawod, kan Legazpi City, masulok man ang sarong estudyante na nagbo-board, duman sa nasabi ng nasulong establishmento. And pangadawang insidente, ay sunod naman insidente ining sa Rawis, na ikinagadan man ng duwang persona. Oo. An makangalas bitita sa tao bakan mga pag-uuran. At ayo nga nang malipot pigasabi ang ko. Malipot ang panon, pero iyo malugod sudra kulang incident kinin suluan mga Oo. nangyayari. Oo. Kaya sa ngunyan, under investigation pa tabi dito Henry na Bureau of Fire Protection Legazpi kung na na pinaggapunan kanaunang dito ng incident kinin sulo matanga kasubanggi dyan sa barangay Rawis ta susugani sa impormasyon bali anom Oo. na mga fire trucks ang nagresponde sa nasabi ng incidenting iyan. Ibig sabihin, bako basta-basta sukarabal tabi depende Harong ini, Joshua? Harong? O residential. Okay. No, residential sabi yan na BP and kaya nasibot kasubanggi so mga taga Rawis and marikas nag-responde man tulos sa Bureau of Protection bali anom na mga fire trucks sagkod sa na punduman tulos so kalayo o di mamundo sa naman na bareta ang pagkadaan kanto ang mga biktima. Yun na nga niyan. So na-trap. So digdi sa may Rizal Street, na-trap man ito, di ba? Patrap man. Siguro, turo kayo dano, kay Rakman. Tama, alas 11 ang banggi. O mga alanganin sa oras nangyari bipita ito bagang sa Rizal Street sa Maaga. Lawod. Alas 4:20 ang maagahon. Ini naman, alas 11 ang banggi na sa Bati Malipot. Nasa nanok talaga din pagtulog. Iyo. Pero di pa maraman dipi kung ano ang bilog na circumstansya. O kung anong bilog na circumstansya kung paanong dahil nakalawas. Ang mga bilog na spiritual weapon, under investigation pa. Pero initial lang na informasyon, pero nakalawas naman sa arong. Okay. Sige. Yung tabi dipi na mamundong istorya ta duwang simana pasanakan 2025 tulo-tulos ang binawian ng buhay dahil sa magkakasunod na insidente nin sulo digdi sa Legazpi City. Yan BP, ang dagdag na istorya sa paikot pagipagurunta kay SFO4 Gary Santander. Joshua Bino, Designate. Salamat, Joshua, sa report. Pig, apudan mi si Fire Officer Gary Santander tabi ang... Tama ba? Acting Fire Marshal siya eh. Deputy Fire Marshal kang Legazpi ta. Mahagal kita ki short interview. Baka makontaktangon yan mga tugang na pagkaaga. Ilingon ta lang kung anong pwedeng maitaunin ng advices. Pero itong advice na pigsumada ko sa Indo, hali po ito sa iya. Araw ka nanok sa pagkabanggi, baga turugon ka. Di ba? Pag turugon ka, edi mananggad, pwedeng makikig. Kaya dapat, sa mga harong tapalan, aram da tabi niya to kung sain ang luwas ta in kaso kung may emergency. Kaya na mga harong ta, adalan ta iyang kung sain mga tugang an emergency exit kung may mangyari sa harong ta. Sabi nga ni kan so interview ko kay Fire Officer Gary kang Inot, kuritan da iyan nalanob kay Gary directional in case of emergency kung sain ka maluwas. Pero gusto kong maaraman, nata nangyari ning mauran, may nasusulo, may nagagadan. Apoton ta mga tugangan eksperto dyan. Kasabay tabi si Senior Fire Officer Gary Santander, ang Deputy Fire Marshal kang Legazpi. Hello, Sir Gary. Good morning. Hello, good morning, Sir Rindy. Sarong ligtas na po sa Toy Agabos. Opo. Sir, salamat sa pagsimbag ka na pudmingo niya na. Medyo nag-worry sa na ako ta. Nagkapirang sunudan na sa satuyang syudad may nagagadan. In fact, kasabangi may gadang kaya bali tulo. Buda, natatimingan po ng sulo, makusugo ng uran. Ano tabi sir ang hiling mo kang bagay na yun? At ano tabi ang analysis mo bilang eksperto sa bagay na yun? Iyo tabi, Sir Rindy, although under investigation pa po so nangyari sulo kasabanggi. Opo.
bisa po baga manglas kita mauranon ngayon nasa Yes, sulo. exactly. Ang sa ano may kaya ang mga posibilidad kan kadaklan minsan sa electrical system. Mhm. So mga circuits ko yung tabaga, so mga electrical pasarong, so installation ta. May minsan baga may mga tubo kitang so mga pigilaugan kang kuryente, service intran, Yan. nakatubo baga, nakapipe baga pa dyan sa sarong building o sa arong. Opo. Tapos, pag nagkakusugan ka nuran baga na continuous sa nuran, minsan nalalawag na yung kitubig. Tapos minadari diyan pa sa laog. Anbutuan agad ka na tubig naan. Doon mismo sa mga outlets ta, sa mga arkayan, sa mga mga junction boxes. Okay. Kaya, yun na ito minakos kay short circuit. Pero, pag na ko yan, hindi sa nangyari sa law, under investigation ta paman ta. Iyo pa pagkatrabaho ngayon kan mga investigador ta, kung ano talaga sa naging kausang sa law. Pero sa araw kaning mga, minsan na mga araw kaning panahon na pwede mauran, base sa mga experience may sa mga nangyari sa law, halos sa electrical system na dadali sinda sa. I Tapos see. mga iyasang baha na mga, ano mo mga saksagan tapos na mga ganito tapo. Kung buhay ang tingnan ng kuryente, na short circuit ta, the best conductor baga ang tubig kay kuryente. Oh, iyo man ang sir, nako ako po sa point mo, sa general nindong nakukuha ang informasyon kung nata nangyari ang sulo sa pag-uran, iyan na ang junction box, so yaon ang sir circuit breaker, di ba? Ayo po. So circuit breaker. Paminsan, may mga sitwasyon mananggad na, at actually, karaklan sa linya to sa loob kang harong, may tubo, so color orange baga, nakatubo yan eh. Ayo po. Paminsan, may mga instances po na minalik ang tubig dyan. Ito ang pwedeng kausanin short circuit. Tama, sir? Ayo po. Minsan baga, mga mall mounted yan. So mga yan baga talagang Iyo, nakapaipit sa sa hollow blocks. Pero nakatubo baga yan. Iyo po. Minsan, may mga leak ang so may mga leak na sa araw ngaya. Wala na posibilidad radio yan sa tubig. Kung may mga crack ito na pidilaw kang tubig, laro kaning continuous sa nuran makasog. Opo. Dalaw ito, hanggang sa maipon ng tubig dumaan sa laog, na piling yun ito, piling mag-cause short circuit rin niya. Iyo, pag nag-short circuit sa laog tapos, remate, makayanap yan. Yun na, minsan nakos bagay yung spark na sa mga Iyo. tapos hanggang sa kung continuous siya, yun na, nasulo na so electrical. Damay-damay na so iabot kang kalayo. Iyo, okay. Ito, sir, may investigation na po kamo ka nangyari dyan sa may Kabanga, sa may Rizal Street? Ongoing pa po ito. Ongoing pa. May nagadang manasaro. Oo. Pero usually, pinatapos pa ito sa mga investigador na. opo, ini pong magkaduwang sunudan, sir, nadamay itong kwan? May nadamay na personang may nagadaan. Ano pang initial na theory yan tabi nindo? As initial po na po minsan gari, minsan baga kung araw ka tong oras baga, nasa gasagsagang kita kay Iyo. lalo sa turog, lalo na pinakitalang na kitang aso, at lalo baga may siramo ng turog ka, Iyo po. hanggang sa data na namalayan na out of consciousness na kita, dismayado na kita, hanggang sa direksyon na, I see. nakalanggap na, aso. Opo. So, advisable sir na araw kayo makusog ang uran, magreparo kita kan mga junction box o yan ang mga connection na baka sulinya ngaya sa lanob, naglik sa tubig, baka duminalagan duman. Ano yung suggesting po na pagreparon ta dapat ining mga sitwasyon? Oo. Pag iniunin na, so mga baga sa Alico Post, Iyo po. sa kontador ngayon, tapos pa duman na bagan sa Latan Arong. Yes. Di ba yung kipidulusutan ng mga wire? Iyo. So, reparo nila kung ang pagka-design, lalo kung medyo tangad-tangad, nagkasalot si Oran. Baka ito advisable. Oo. Kaya dapat, in-entrance pa sa nang sa Arong. So, may cup bagayan, dapat yan yan. So, may seed di ba? Bagayan. Gari, siguro siyang, so dahil akong kinuhan, gari may rubber siya baga duman na nakaharang. Iyo. So, medyo- kung nahiling Sir Gary, so lila ugang tanghali sa poste, gari may nakapaduko baga, sa tubo. Ayo po. Oo. Medyo nakadako siya sa service entrance para Yeah. so tubig na nagdarido duman sa wire. Di malaog ta. Lundo baga siya sa nakadako. Matagdo na lang sa tangod. Pero di malaog duman sa pipe. Yes. Oo. O pwede saro yan sa pwedeng ka sa ork bakumban sulik ngaya sa wall baka duminalagan naman sa laog saro sa pwedeng kaurap reparohon man yan sir? Itabi ko yan. Okay. So yun na lang po ang pwede tang ika-advise ta. Nangalas kaya ako ta makusog ang uran, tag-uran.
talagang kuno panguran, magkasunod ang mga nadadangugtang sulo na may narespondi tulos kamo digdi sa Legazpi City, tabi, Sir Gary. Po baga sarong mamundo ko yung pagsabata sa 2025 pero kung yan pa ko kung hindi man tabaga maiwasan ang ano basta sa mga tigano ta sa mga precautions na Opo. kung ano Yeah. Correct. hindi magsulo so hindi yun dahil pagpaliman-limanan tabat yung masalan mag-cause man. Yes, yung nga pang purpose kay ana po lang takangon yan. Pero sir, sa mga para maiwasan po ang pagkakatrap, although kung aksidente turog ka etc. dahil mas kuan mapansin. Pero para maiwasan po ang natatrap sa sulo, ano pwedeng mga gari pwedeng gibuhon tabi? Ang kadaklan po ba kan nasa kwarto yang kuyahin. Opo. Lalo kung oras kay pagkaturog baga, din mga nasa kwartang kadaklan kayan. Kung ibo kitang mas advisable kung ibo kitang batteries operated smoke detector sa kwarto. Kapag nakalanggap ito kay aso, nakasim ito kay oso, minaribok-ribok ka dito. Mina-alarm. Kung medyo nakalanggap ka na kay aso na conscious ka pa man, may pagkaisi ka pa, maaalimpungatang ka. Oo. Saka mo maarama, may aso pala, tapos may piling may sulo ngayon. Iyo ano. Oh, gari. Makaluwas ka talaga. Mapupukaw mo pa sa mga pag-iribog mo, araw ka yan. Oo. Mayroon naman akong sinabi mo naman sa interview ko sa imo sa kaya na alimbawa, nakaluwas ka na. May nalingawan sa laog kang harong, tama ba? Advisable na dain na magbalik unless na maski yaon na sa mga firefighters ta? Po, bako na po advisable na magbalik ka pa dumasan ng sulong araw na nakaluwas ka na o kaya sa building ka. Delikado na po ito para sa imo. Hindi nakaligtas ka na. Dahil sigurado kung magkaluwas ka pag iraray. Opo, correct. Oo. Kaya, kung yaon naman sa mga firefighters, mga rescuers, kung alam mo, may natrapang pag-iriba mo, sabihin mo lang sa rescuers na may pag-iriba pa kung dahil pa nagkadawa. Hanapon nito niya. Bala na siya ito. Yung mga firefighters naman, kami na yung bala mapasukan kalayo. Dahil ka na. So, mga importanteng belongings mo, kung hain mo na kaag, iturok mo sa moya, hanapon dito na kami na talang bala ka to. Opo. Sir Gary, salamat na maray po. Mabuhay ang BFP, Legazpi City. Salamat man tabi sa gabos na nagantabay sa Teteng Pagkayahin sa DCGB. Sarong ligtas na lang sa South Street. Opo. Thank you so much. Mga tugang Senior Fire Officer 4, Gary Santander. Siya po ang Deputy Fire Marshal kan Legazpi at designado man na tagapagtaram may kinaraman po sa siring na bagay. Yan po ang importante na mga gusto niya itong uliton. Gusto niya itong uliton para po na iibitaran mga tugang an pangyari na mga arog-kaan sa tuya tabi na palibot. Yung man nga Donald, paglinaw kito, yung man nga, ang mga linya katakan tubungon yan, linya kan tubo, linya kan kuryente. Nakalaog yan sa pipe. Ano nga po kan Ronald? Electrical pipe. Basta ko aram, basta minapabakal ka ng mga elektrisyang kitubo, lilubong bagaan dyan sa wall, sisabayan dyan sa wall, isabay tabian sa wall. Iyan manangga, dapat dayan databi piglaog kitubig. Buda yan man na kwanta, iyan na apod ka yan. So, junction box. May mga junction box yan. Ang junction box, Ronald, nagkaperaan, di ba? Yan ang mga, basta sa junction box na yan ang sugpunan. Ikadua, mga tugang, so nabubugtakan kan circuit breaker. Yan baga, hali circuit breaker, may kuryenteng palawas, hali-sali ko. Anong ka nahiling ko man kan? So may sa lawas, nakapaduko sa kwan, nakaduko sa linya, aso sa tubo, para po mga tugang na ipaglaogon nin tubig. Yan. Iyan purpose ka yan. Kaya, kung halimbawa man mangyari yan, dahil mag-off an circuit breaker ta, tapos hilingon kung anong sistema na baka yaon na sa laog kang tubig, yaon na po sa laog kang linya nindo, so mga linya, so mga kwantabi, kuryente, so tubig, kaya minakaw sa tabian ki problema, mga tugang sa satuyang harong. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Sabi kan texter ta, dapat ngayang kada kwarto may fire exit, magkaag permilagadi sa bakal, martilyo, maso. Importante kung may fire alarm, fire extinguisher, kada harong, kaya man sa nasa budget. Iyo baga, iyo po.
Dapat talaga ang mga bintana igwa ka dapat ki mga fire exit, ano? Na dumang ka pwedeng umagi nin madalian in kaso mga tugang kun may problema sa tuya tabi na palibot. All right, another reaction, quiet, expensive man po gayod ang fire alarm. Dit lang po ang makaka-afford. Siguro po ang maray maging aware po ang mga tao before magkaturog. Chikon ang dae kay puha nakasaksak. Ikaduwa, ang gasol, ang charger dapat dae magpaaga ki-charge. Kina ang mga electric fan pirming linigan every week. Magayon pong punto ini. Salamat na maray po sa ano yan ha. Kasi mutabi na reaksyon. Hello? Yes, good morning. Good morning, sir. Ano? Hello? Yes po, sir. On the air ka po. Ano po ang reaksyon? Dai kuma. Kanano? Puot. Sir, pasensya na po. Medyo ba ko klaro na ang boses mo sa on the air? Paki, luwas-luwas daw tabi, sir, yan sa tinampo kung di nag-uuran. Basta po, di ka magtahaw ta. Baka may auto. Wala. Hello? Ay, pasensya na busing. Di maintindihan. Hello? Wala. Pasensya na po, ano sir? Medyo, di po naintindihan sa area. Pasensya na tabi. Pasensya na. Pero pag minaapod sa kuya si Ronald, pag minaapod baga ito si Rain, natamalinawon daw ang signal ka ito ni Rain pag klaro daw ang signal niya. Grabe ka kalinaw. Anhapot. Ano nga ning hapot? Ano ito? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Panel board. Yan. Very good point. Panel board so apod ka. Ang panel board so nalalaugan kan mga switch ano Ronald ang porketo so nalaugan kan breaker. Ang kada direction baga kan may breaker na saro. Yan. Panel board ang porketo. Dapat ito po pasiguro man ito. Hello? Ano, kumusta na? Ay, okay na sir. Okay na po ini. Nasa tinampo ka na po? Araw ka yan. Okay, sige po. Go ahead. Araw ka yan na may nakuan mga nag-spark sa laog gambal. Ibaba tulo so safety switch. Oho. Sa mga breakers. Magkukwata. Pag dahil na putulan sa kurente, dahil na mamadala dito ang kuan, unless na nasulo na ito, kuan sa mga sa mga patos kan kuan, maulakit na ito. Kaya ito napantayan. Dapat maputulan kurente, medyo safe ka na. Yes. Kaya ito ang pirmi ang kuha ko. Maraming pirmi kung na bubugtag ang safety switch. Iyo. Tama po yan, sir. May ang kuwan. Yan ang kuwan talaga. Buda, sa anong man sir na emergency, dapat do not panic. Ade. Ang gusto pangiwasan, kung dumug ang basaan ko mo, kamot, o Yan. il mo, Di magkapot. di ka magkwata, highest contractor baga ang tubig. Oh, taba ka dumog so kamot mo, kinapot mo. Kaya problema. dapat magtaga ko kita ding precaution. Opo. Kuwan lang, common sense lang. Yes. Oo. Yun lang po. Salamat, Idol. sir. Salamat po. Very good. Alright. Oh. Tama yan. Talaga na... Tama, sir. Pag dumug ang kamot, di po ipagkapot. O, sandali lang, Karen. May reaction pa. Hello, good morning. Medyo, Yes. tama itong pagkain ko sa nagtutug sa iyo na ang tubig talaga. Yung doktor yan na Opo. ang sarap ang imong suggestion. Dapat ang pamilya aram ang circuit breaker. Iyo. Buda, amigo, pag dumog ang bitis mo, maski mamara ang kamot mo, dumog ang bitis mo, nakatungtong ka sa tubig, di ka nang gadkaan magibo. Yan. Magkapot ka dyan sa breaker na ano sa kuryente. Kung nag-aram sa nasaro, kung may emergency, di maram ko ng gibuhon. Yes. Ang sarap ang gibo, suratan mo. Suratan, May so? switch yan. May Ayo. switch na panel board. So, yeah, correct. May nakasurat dapat para ano mo kunsain. Yes, sa pag pinalsok mo ng main switch, in
zero yan mga paralso. Tama. Kaya naka-onso sa outlet, sa lighting. Pag nasarado mo ng main, kampante na lang, ngayon na ma-flow ang kuryente sa iba-ibang branches. Yes, yes. Yan masaro sa mga additional lang info sa mga... Opo. Kung yung amigo, pero ng sistema ng turan, Oo. ng mga lanog, Opo. napipenetrate na ng tubig. Yes, yes, Baka yes. yun, sige, Migo. Salamat, Migo. Alright, thank you. Yan po ang mga reactions natin, ano. Regarding po dyan, grabe nangyari sa to. Baha, sulo, dahil man kita pigtamaan kan bagyo. Yan man dyan ang sulo, baha. Alright, sige. Good morning, Henry. Pagkapot kay Fire Officer Santander kung ang SOP o proseso kung igwanin apod, igwang nasusulo. Ano daw taban manera pon sa igwang nag-apod sakod sa pagresponde? Okay. Sa masunod tabi, ikwanta yan ha. Ihapota. I-off tabi ang mga switch. Okay, tama ka po dyan. Good morning, tabi. Sandali lang. Seren, kumusta ang traffic sa Kamsur? Ala ko na, igwa akong post na nahiling kan DPWS ka yan. Hello? Hello, good morning, BP. Good morning, sir. Huwag kayo nun sa mga atip ka mga karibanan ta. Pero, man ini sa halisa sarong bumbero na isu 15 taon sa Manila. Iyo, sige daw, sir. Mas maray ano yan, na sir? nakul kitang Ang- mga ideya. Ang pag-abot sa Solo, ang primero dyan, kahit araw kang gabos na safety ta sa kinaban, education. Tama Opo. ito, turuan mga kayo pata sa pamilya, Oo. mga pwedeng pagpunan ng Solo. Okay? So, takbo baga sa harong. Dyan. So, ang LPG, ang Yes. kuryente. Yes. Yan. Pag-aram ka na yung mga pwedeng pagpunan sang Solo, ang sunod dyan, yung pag-apod ng preparedness. Opo. Diba? Sa preparedness, sunod dyan, mitigation. Iwasan tang magkasulo. Iyo. Diba? Iwasan tang magkasulo. So, magagay nitong tip. Opo. Kaya lang, problema kita dyan, minsan, pag may lecture ang Bureau of Fire, sa mga eskwelahan, so mga maestro dahil nagdadangog para daa sa estudyante. Pag may seminar sa mga kumpanya, sa mga manager dahil nagdadaog para daa ito sa mga empleyado nila. Para sa safety officer. Para daa, yung baga. You say, tama ka dyan sa akin mo. Sa safety officer ngayon sa fire. Tama ka po dyan. Pagalon baga. Oo. So, preparedness yan. Oo. Sunod ka dyan, sa preparedness, ining sabi ka sa bago, ko mahal daang smoke alarm. Opo. Pag-abot dyan kaya, sir, dakulaong bagay yan pag-abot sa Sulo. Iyo yan na alarm. Pag tururog ang tao, dapat igwang mapukaw sa imo na, oy, igwatabing igwatabing aso, Iyo. ng arong. Iyo mananggan. Oo. Kung sasabihin tang mahal, di ba? Kung bako yan essential, di na kita magbakal ng cellphone, di na kita magbakal ng motor. Oo. Kung nakakabakal kita kay mga price na bagay, ang smoke alarm, sir, di nga na lampas 2,000. Iyo, may Ikaw, naling ako 700 kaya. doon. Oo, minapanog yan eh. Balitan ng baterya every 6 months. Iyo po. Opo. Sunod dyan itong exit. Oo. Diba? Kitang Pilipino, taang mga ibatang mga leaders ba yung concern sa security, diba? Sinasacrifice taang safety versus security. Iyo mananggan, sir. Ano? Tama ang point mong iyan. Mariman na namin mo iyan. Imbis na laagantang fire exit ang mga kwarto, Oo. ay piglalaga tag-grills. Iyo, habutang basan, habutang may makalaog. Yan. Magayon sir ang Kaya- point mong an. Oo. So kung malapit ang grills, may mga bagong engineering innovations dyan, sir, na Yeah. pag itinok lang mo hali sa laog, mabukas ang grills. Oo. Magayon inan sir na question mo ta. May naimbento ako kuan sa basday ko itara. Igo ako ka yan eh. Yan. Yun yan. Ang problema ta kaya sa Daslan, Opo. Opo. ang mga establishmento na pipa arkila, boarding house, Yes. apartment,
Minsan, ang mga tagsadiri, habo magsabi na sinda may boarding house, sinda may apartment. Yan, oo. Oo. Na may mga requirement kaya ng Bureau of Fire Yes, sa fire safety. Ano? sa fire safety. Oo. Pag kamo po maarkila ng boarding house, apartment, na mayong fire exit, mayong fire alarm, mayong fire extinguisher, gusto Yan. sabihin po yan, dahil yan nagko-comply sa requirement ng gobyerno. Oho. Iyo. Tama, sir. Sir, tama ba ini na? Ako kaya, usually, ang practice ko, araw kaya, kung ako baga sa sarong lugar minado man, primero ko hihiling, tama ka, number 1, may fire extinguisher daw ang hotel na yun. Ikadua, Yan. iadalan ko, sir, sukunhain sa fire exit. Yan. Maski sa abroad kami nagduduman, iling ko talaga yan. Si fire extinguisher, Oo. hain ang fire exit. Yan. Lalo na sa mga araw sa mo, sir, importante sa mo ang fire exit. Tanganin kung madadako, Latoson takang salman. Oo. halimbawa, nasunod na ni Madam. Oh, di may fire exit, sa fire. Tabing magayuno na. Tabing magayuno na soho. Tabing magayuno na soho ron tangduan. Napasala pa. Sa kaluyan ko po, sir, ang nagiging problema mi talaga pag ang tao nagsabi na mahalunan man yan o Iyo. hindi man niyang kaibuhan. Iyo. Pero pag nadanyara na po ang buhay, Property. ang propriedad, ang basol kay yan sa ano na naman, sa mga bumbero naman. Iyo manangad. Ano? Kasi retired ka na po sa fire? Retired ka na po sa fire department? Medyo Oh. haloy-haloy naman. Mas magayon Yung po man ang yan, sir, magayon ang sharing mo, magayon po ang sharing mo. Arkin ni sir na tag-oran, tama ito sabi ni sir na pwedeng magkausa ng short circuit, pero tandaan pa po na minsan, pag nag-short circuit ang sarong linya ng kuryente, pag yan duman sa specific na lugar na kung saan nag-short circuit, pwedeng duman Iyo. yan sa ibong na outlet. May kausa? Ano? Nag-iinit baga ang wire. Yes. So kung sa portion kang wire na ikuang breeding, halimbawa, piga-anay na sukahoy Opo. na nagkapitan, or iguang mga tambak ni mga papel. Kaya sa fire safety nga na importante ang good housekeeping. Yes. Oho. Yan. So, yan po sana ang tandaan sana. Magpagaray kita sa harong Opo. para Opo. makaiwas sa sulo. Tapos kung mapipwede, pagtipunan ta na makabakal kita kang mga gamit para igwa kitang magagamit kung sakaling igwang sulo sa harong ta. Yes. Very good point, sir. Tapos pag may seminar sa barangay, ang Bureau of Fire po, sir. Iyo. May nagpapa-seminar sa barangay. Totoo yan. Kaya imbitaran ang mga Tawo. sa barangay. Yan ang esutano, di yun ang mag-attend dyan. Papagalo. Tama ka na. Tumbok mo nang Kaya gan. sana kung ang DCGB may programa sa environment, pwede Opo. man baga na Sa safety, iguaman ano? sa fire safety. Magayon, sir. Na-question mo yan. Magayon yan. Magayon yan. So, yung man talaga. Magayon. Opo. Sige. Okay. Mayor, good morning. Salamat. Bye-bye. Balikan ko itong sinabi kang caller ta ha. Eksperyensyado tabi siya sa fire fighting. Ano? Eksperyensyado ta, retired siya sa ako. Pero magayon ang point niya. Kita pag nagigibo kita kay Harong, ang naisip ta Ronald, security. Pero nandideklikta ang safety. Mananggad. Bintana, bibog takan takigrills para day makalaog sumahabas. Dito nalingawan ta, so safety, in kaso kung may mangyari, sa laogan sa tuyang harong. Magayo nun itong point ni sir, na dapat natong pag-isip-isipan. Ako, may pinagiba akong kwarto sa side, okay na, tawakan naman, iba naman, mapasay naman ang uroronta. Mapasay ang uroronta. Pero, sabi ko duman sa nagibungan niya ako, gibuhay daw ako kibintana na may lock sa laog. Oho. Pinabugtakan mo grills, may lock sa laog. Tapag dailing ko talaga, pag may emergency, Ronald, saan ka madalagan? Dakulaon mo nga niya ako na kayang umagi ang tawo. Oh. May lock sa laog. Bintana siya na may grills. Pero pag hali ka sa laog, na ara mo sulak kunhain, namin bukas ang gabos na bintana, Ronald, na minabukas ang grills. Oh. Nakuha ko sa point kan sa tuyang caller,
mananggad. Kaya naisipan ko ito, kailing o kaanduman sa sarong lugar sa mga nadumanan mi, pag binukasan mo siya, may automatic lock tabi sa, ano yan, may automatic lock sa laog. Hello, I mean, na-open siya, I mean, unlock sa laog, bakit kaya kang umagi, buda, sa luluwasan mo dapat, Ronald, sumayhagyan ka man. Makuna, binuksan mo kigil sa warong mo, sa bintana mo, second floor pa lang sumaygil sa bintana, pag dungo mo, nasa second. Di kang luluwasan. Di kang luluwasan. Pag bukas mo kang grills, dudong nga, ay, halang kawon, pa na kumaginig di. Nasa second floor ka pala. Hello? Hello, good morning. Yes, sir. Good morning. Abot lang po. Sisa yung mga concern po sa mga boarding house. Ay, kung ano yan, sir? LGU, barangay, and LGU na city or municipality, and pag-abot tabi sa number 1, dapat may building permit. Ikadawa, may fire inspection yan. Hanggang kaya sige, sabi ka, no, Opo. boarding house, ada yung mga fire exit, Na. ada yung mga ventilasyon ng araw. Pigiriparoan, sir. Pag boarding house, dapat may fire exit yan. Makulong digli. Yeah, no. Concern lang po ito. Very good, sir. Pwede po yan ba ipaabot sa city? Yes, pwede po yan. Pwede po ipaabot yan sa mga building officials. Opo. Magayon, sir, ang point mo. Di ba? Taan mga boarding houses baga. Pag boarding house, iyan, na registered boarding house, apartment iyan. Sabi ni former City Councilor Chito Baldo, dapat gabos na harong may fire exit plan. Dapat may sabay iyan sa requirement sa pagkuak nin building occupancy. Permit nganing mariparo tempo kan Bureau of Fire. O, di ba? Tama, Sir Chito. Kasi mo tabi na suwestyon. Kay puhan, kay alo kan mabog bintana, binugtakan mong grills na may lock sa loob para makaluwas ka in case of emergency. Pag doon mo, nasa second floor ka, wala ka mang kiagihan, para rin po nga abutan. Ulitong ko so sinabi kang sa tuyang reactor, importante ang safety and security. Kaya lang mananggad, may mga instances na nainutang naisip ang security kumpara po sa safety, kanyaon sa laog kang harong. Hello? Hello, Sir Hen. Yes, sir. Good morning. Iyan baga, nakulong kayang boarding house, lalo na dyan sa may karani sa eskwelahan. Ito yung mga boarding house, taday man ang mga permit. Oo. Oo. Unya, ang pinaka-the best siguro kang sa apartment kang magurang. Oo. I-secure man ninda mga kininda, kan tigpipiling boarding house. Eksakto, sir. Magayon ang punto mo na iyan. Di ba? Sa 600 pesos, sigwa ka ng kwarto dyan, okay na inita. Turugan man sana, maklase. Oo. Dapat kan, ang magurang, maging concern man. Iyo. Pag may emergency, saan na madalaga ng aki ko kung may emergency digdi? Correct. Di ba? Correct po. Hihilingon. Tama ka, sir. Magayon ang punto mo. Tagang college pa o kaan, kang araki pa kita. Oo. Nakala ko sa kaklase ko sa ro, ano na ako ini, kulungan ikan sa lampati. Sarong agihan, sarong luwasan. Araw ka to sir nangyari dyan sa Albay. Sigurado rin itong fire exit. Iyo. Salamat, sir. Magayon na punto. Iyo, ara mo tama siya. Sa mga magpapaboard, maboard ang aki, riparuhon. Ako, niriparo ko yan kan nag-eskwela sa aki ko sa Naga. Pag-riparo ko yan, san? Nga ko, Noy Mara, bibriefing ko pati yan. Mara, Noy. Digdi ang agihan in case of emergency. Pag may aso-aso sa luwas, ara mo kung sa'yo nga mahali, day magpanik, ara mo yan. Tang panic, mga tugang, is infectious. Tama ba, Dr. Chris Gianan Pade? Ang panic is infectious, madali makaulakit pag nagpapanik ang sarong tao. Di ba? Kaya databi, mandatory ang SOI training sa gabos, hazard analysis, safety. Si Dr. Chris, trainer in sa occupational safety. Di ba? Importante po yan. Hello, good morning. Hello, good morning, sir. Contagious pala, bako infected naman. Contagious, infectious ang panic. Pero contagious talaga yan, Migo.
Hello, babes. Yes. Kaya po ako, Ano? nasa ang boarding house, daycare, fire exit, ang lodging house, Igwa. Migo, sa lodging house, paminsan may mga naglalaro ng apoy. Hindi na ali ang bahanig nila to. Baray pa pinaukod ko lugon iya, nagpremyo lamang kita ki 100 ganyan na aga. Ano na mo itong apod sa kuya kan sa rotang kole? Nadamay ako pa rin sa example. Kailing muna, tama nga yung pigi mo, hanapon mo yung fight exit kung saan ka man magduman na hotel o ano. Nga nga ang dakop, bako sigurado. Iba nga, observarita, ang Oh. boarding house, wala, fire exit. Ang motel igwa, para pasaway, bata moran. Okay, babes. Sige, bye-bye. Mga sarawayon ng mga paranog tayo. Di pa ugma naman ako nindo. Hello, good morning. Hello, good morning. Yes, sir. Good morning. Siyempre yun man na kita baga gusto sa safety kita o pag nagpatundok kita kay Arong. Yes. Kung sabi yun, may maintenance yan. Oho. Every time, tira man sana patsikapan mo sa electrician, 1,000 man sana ganyan ng taon mo, patsikapan Iyo. mo ang electrical mo. Kung pa importante dyan, ano paging safe ka, safe ang pamilya mo, patsikapan mo ang mga electrical wirings mo. Tama. Kaya baga, nag-i-infi yan, dahil man ang pwede na every time, magayon ang kuyang ka, ang kalidad, ang quality. Oh, ako nga na sa Domingo, mag-check naman ako mga saksakan ko. Tega ako na-discover, nga ako may diferensya ni. Iyan ang isip mo ng BP number 1. Kaya nga nagparong ka para sa ipangarong mo, dahil ka nagpapabugta ng igrilis para dahil ka maabasan, gusto mo masuluan ka. Hindi ka makalawas. Di ba nila bagao nga pasang na dahil ka masuluan. Sa number 1 ay pag isip mo dapat isip mo tango niyan, okay, kung ikaw nagpag-ibog kay Arong, dapat igwa ka perming maintenance ka. Yes. Tato. Sa mga wuling mo, sa electrical mo. The number 1 niyan, to ikaman daw, investment magaan, gusto mo na mawara? Iyo. Ikaw may pag nag-hotel ka, pig-ara mo tulo saan exit? Fire exit? BP, ako very particular ako kaan. Pag Ayo. nagulog ka sa sarong kwarto kang hotel, pag sirado mo, mahiling mo tulos ka ng May fire exit plan baga? Fire exit plan, di ba? Sa pinto? Nakapaskil sa likod. Oh, yo. Tama ka. Tol, ipigadalan ko talaga yung pirmi. Ako may adalang kwan, hihanap ko pa pati. Minapractice ako ka. Oo. Karo ito sa motibo ko, kaya ako pigigimo ya. Nugad, karib ako sa mga aki ko. Si Macy, hindi niya akong fire exit. In case of evacuation. Kung solo ako, marangan niya ako. Talangan to sa fire exit. Number 1 ba yan? Solo ka ngayon, pero may untold ka pala. Pag di man aramang room number mo, di ka man ako. Okay. Good point. Okay, sige, bye-bye. Sala naman ang ururuntan ko niya na aga. Gari naman. Napaduman naman sa... Pero seryoso importante po nagpitagduman sa lugar. Hanapon ang fire exit. Hello? Hello, Sir Ed. Morning, sir. Putong ko lang po, kung sa mga scholars mo, secured man ang boarding house. Migo. Po, Kumarisal kami. Garo sa lang hapot mo. Lato sunta kang salbatana ka. Hindi inuumaga. O Karen. Karen. Nasa mobile ka ba? Dahil ka magiro dyan. Tababalik. Ay, sandali lang o Dahil ka magiro dyan. Tababalikan ta ka. Madali lang. Taon na. Hello? Hello, VP. Yes. Good morning. Yeah. Good morning. Dakulon so comments. Magayonon ang topic mo kaya ano yan? Nagkadaro may ugwaring ako, Migo. Ako nga ni VP, kansarong simana, do ang electric panan, retire ko. Iyo. Totoo yan. Pag na-reparo ko, nag-iinit. Correct. Ito bagang casing kan motor niya? Dido. Uyan baga na sa ibabaw pa rin sa maisis. Tiguduunan ko yan. Pag nag-init, may diferensya yan.
iyo, sabi ni Mrs. sa kuya, dahil na nga pagamiton, delikado. Iyo, totoo. May saro man tabi akong tip. Buda amigo, ang electric fan day pagparabugtak sa kwarto tunogan nakakadamay ang init kaan. May saro man tabi akong tip sa imo, VP. Oo. Dahil mo na nang pagparadaan auto mo, duman sa may roll-up door baga, delikado. Pundre ako dyan, talaga sunta ka dyan. Primero ba katamaan kang pagbabakan roll-up door? Kung bako, iyan kayang, diyan nga ako naglaog dyan sa mga naka-roll up na yan. Tay, ang problema ko nan, ang pagbabang kang pinto, uldot ang lubot ka na auto ko, rimati ka. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle-building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big-time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available sa GCash, Maya, at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2024. Promo permit GLDD number 20240758, 20241646, 20240757, www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun at pagcor.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan i-shake. Syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Buhos agad, inom agad. New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Pangarap ay umangat pero minsan ay sanungat. Kabayanin kita sa Ginebra. Ikaw ang inspirasyon. Kahit di madali, katuwang sa bawat sandali. Kabayanin kita. Sa One Ginebra Nation. Kaya para sa barangay, ako namang magbibigay. Kabayanin tayo. Kabayanin kita. Drink responsibly. Sa tapang mo, mas ganado ako. Itaas ang tagay para sa bagong taon. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big-time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available sa GCash, Maya, at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2024. Promo permit GLDD number 20240758, 20241646, 20240757, www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun at pagcor.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. 1 and 2, 1 and 2. Pag dalawa ang symptoms, it might be flu. 2 or 3, 2 or 3. 2 or more symptoms, anong sabi? Baka flu na, lagnat at sore throat mo. Iba yung flu. Baka flu na, body pain, sipon, ubo. From post-nasal drip, pag symptoms 2 or more, iba yung flu. Ang flu combination mo. Pag 2 or more symptoms, baka flu na yan. Kaya, iba yung flu na. 8 pesos SRP lang. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of BioFlu. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema.
Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Diday ko, diday ko, diday ko. Sa albay, sa tuyang, bistuhon na siya. Sarong babaeng matinabang, madangog sa mga inagrangay man. May pagmakulog siya sa probinsyang Albay, ngunya sa tung mamamatean. Ika ako gabos kita magtarabangan para sa progresibong Albay. Diday ko siyang mataong serbisyo sa edukasyon at turismo, maging sa salud, seniors, women's at youths. Abay mahal ko yan si Diday ko. Aray! Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Badi! Gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung saan ako pwede makabakal nin mga produkto. Auday magpara-problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata, ano man ang yaon sa Nong Meat Shop? Sus madi, dakol ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daig kanin pagsisisihan. Nata, barato asin garantisado duman madi. Dakol ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tosino, halit sa Pampanga, asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa Nong Meat Shop para makapuuna ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Site, Capantuan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na? Makita ka pa. Tuhod, siko, baywang, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang artrisin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin.
Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalaala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmi, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Patuloy nating suportahan Senator Ronald Bato de la Rosa, ang tagapagtanggol ng sambayanang Pilipino. Sa Senado, sagot ka ni Bato, malayo ni Bato, pagtatanggol tayo. Sa Senado, sagot ka ni Bato, matapang si Bato, ipaglalaban tayo. Sa Senado, sagot tayo ni Bato. This advertisement is paid by Edwin Go. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Sabi ni Bossing Randolph Soniega, gari mabigay na ini sa Pawa Diversion. Yung mananggad, sir. Yung mananggad ay naiko. Kadakol kang linya kang kuryente. Sige tayo, pahiling ta daw ini sa mobil. Ipaposta lamang dyan sa media, tabi si Randolph. Salamat sa informasyon. Sabi ni Kuya Nes, good morning. Sabi ni Duming Panesa, pag nagatugan ang mayon, day magpanik. Pag nagatugan na daan mayon, day magpanik. Day magsakat. Ayos baga Kuya Nes, day. Nang naman kumananggad si Chok Doming na Panesa ka ito. Kay Bami kang so on-the-air pasukan ka ito. So, Lisa RC. Sa arkitekto po muna para sigurado beauty, strength, utility. Ayos ka ba na? Sabi ni Architect Romeo Azores. Kawasa, nasanay kita sa Euro Sketch. Chotoro. Matatapusan. Architect Azores, kudutunta ka dyan, ano naman ang nasa isip mo na naman. Iyo, totoo talaga. Dapat may architect. Correct po yan. Aha, saan ba to? Ay, may salbatana o, nagrampahog na naman. Ay, nako. Joshua, iba'y forward ako sa imo. Duman na daw tabi ini. Ay, napangyari sa maabaka o. May pinurubad sa ko si Bossing Glenn. Bueno, aramon natin. Aramon tanaw ang report. Hali po dyan sa luwas kay ba si Karen Ala. Sa short pa sa nasolve na. Karen? Yes, VP. Sa titulo naman sa mga autobuda sa maskisisay na nag-aragi, ang sitwasyon kan agihan digdi sa may bugtong road, di ba gatabi VP sampang kan Filipino-Chinese Cemetery, sa gari na sungkaan na agihan, pag-obserbar kan DCGB nyo sa nasabing tinampo, habang nagpaparauran tabi VP, nagpaparagrabe lalo ang kalot, nakikaw sa kaining pag-uran, ang gabos na mga auto, mga pasahero kay tricycle as in jeep, kakarulo na maray. Sunod, ang nagiging marauton lugod tabi VP na impakan sungkaan na gana ini, ang mga tricycle driver, sa sarayuman na magparasada, sa pakipag-ulit sa kadakla ng mga tricycle driver kan bugtong na midbidta, nararaot na data BVP, ang mga tricycle, buda sutig ako data BVP na shock. Shock? Yes, VP. Ang nangyayari man, pag minsan, mostly, alas 5 pa sa nakihapon lalo pag rush hour, duwa-tulo na sanaan mga tricycle na nag-aral at kipasayro sa paradahan. Mala so iba, nagsasarayuman na, nag-arabo na. Ang nangyayari pa VP, ang mga pasaherong tagapawa, lalo mga tagabugtong, bibuild up digdi sa may ampang kan Ayala Mall, kakaalat sa mga tricycle.
Yan, VP. Taro pa, ang mga pasero man sa tricycle, nagsasarakit man ang maray sa kulog kan lawas na namamatian pag puminagi ka digdi. Opo. Maliyug-yug ka man ng God. May beses matatandol ka pa. At delikado pag yaong ka sa likod kan tricycle driver na nakatukaw. Oo. Dapat kay tuwan tabi, VP, kumapit ka ng God na maray. Aha. Sunod, VP, sa pang nananataran niya po, pag mauran, nagkakaigo talaga, VP, traffic build up. Tapos siyempre sa sobrang pag-iringat, luway-luway kan gabos na mga bus, vehikulo, mga auto na minaaragi digdi, na-trafficon lugod. Another one, delikado, VP, maski ang mga construction worker na nagtataram digdi, din sinda advisable na mag-aragi digdi. Pag uminagi ka digdi, diskwida ng gadang abutan mo, tagipat, kontrolado mong maray, ang manibela mo, ta pwede kang madalinas, buda mapasala digdi sa mga nag-aararom na kalot. Yan tabi, VP, ang firma riyato sa mga taga-hito na construction worker duman, ang oran talaga, ang nakapakalot sa agyan na ini, habang sige tabi, VP, ang pag-uran-uran pa, talagang padagos na mamamatian, ang siling na pasakit, buda sitwasyon. Grabe, So, no? Sa mga ini, medyo matrabaho man ngayon sa part me, na sige mi ang papatag kada banggi kan daga na tinampong ini, pero nadadaog man kan oran. Iyon mananggan. So, iyon mananggan. May point man sinda. Tama. Pero kaya dapat gayud bugtakan iyang ki mga kon baga, gari ko tatao sa construction. Pero, saling ko, common sense, kaya pambugtakan graba. Kung bako, base course, yan ang mga lubak na. Iyon mananggan na. Nailing ko sa mobile na, pigsa mo kang, ano yan, gari piglogo ka mo na kuhan, nabaligang. Dari kami supro, tas natiga shake baga. Yung nga ni, kaya pag nag-shake ang mobile, makakataning ka ng gimara dyan sa may kambyo. Opo, VP. Kapabangapot ka kimarita, baka makaharanay ka kay boy. Bata naka-short. Okay, seriously speaking, kung may nakahurong ka na sa lado kang construction, so okay na yan. At least maaram ninda ang sitwasyon and mabugta ka ninda tulos kimadali ang action yan. Oo, pero talagang nagkakausakit traffic dyan, ano? Bako halang kawan ka rin? VP, alang ko tabi siya. Pababa, masakat man baba yan eh. Tupig pa lang kawan tabi siya, VP. Nani na kun ama na siya, kumantay digdi sa pigagibubagan tulay na mapuniktar pun digdi sa bugtong pasiring na sa tamaw-yan rawi. Yes. Ining tulay na magiging exit to access road. Kung mag-ari ka digdi sa may dakulao na sa Señora de Salvacion sa barangay Tamaw-yan to, VP. Okay. Tabi, VP, ang sitwasyon kan daga na tinampo digdi sa may bugtong road. Ang alawit boy, DCGB News. Salamat Karen, de kayan matatrabaho tamauran, pero kung ano yan, natin nakauron muna palan. So, aram na yung gibuhon, siguro mo yan na mas kinag-uran, may nagpa-fill up dapat yan, ha? Sa naghapon tabi, sa traffic advisory sa Lupi, Camarines-Sur as of 6 a.m., January 10, 2025, Lupi, Camarines-Sur, Damage Road, Rolando Andaya Highway, Lupi, Camsur, tabi, traffic situation, Barangay Kabatagan, 2 lanes passable. Barangay Bulawan, Andaya Highway, Lupi, Camsur, 2 lanes passable. Alternate route during going to Naga, Santa Elena, Labo, Sipokot, 1 lane passable. All types of vehicles except articulated trucks, Labo, Camarines Norte, Damage Road, along Sitio Dagook, Barangay Tigbinaan, in Sitio Kabungahan, Barangay Kabatuhan, Labo, Camarines Norte, 1 lane passable to all types of vehicles except articulated vehicles. Alternate may mga agihan, alternatibong rota, Santa Elena, Kapalunga, and Bagong Silang, Kapalung Road to Maharlika Highway. Light vehicles only. Yan, ikaw palang alternatibong agihan, pero light vehicles only. Santa Elena, Labo, Sipokot, 1 lane, passable to all types of vehicles except articulated trucks. Anong articulated trucks? Basta truck, ha? Basta truck, darakulang truck dahil po pinimakaagi. Posten sa DCGB News Online, hali po yan mga tugang sa DPWH para po duman sa naghahapot, mga tugang kang agihan. Nakakaagi, passable siya,
medyo may delay lang, may mga lugar na 1 lane, may 2 lane, pero igamang mga alternatibong rota. Kuya Henry, may programa na sana ang BFP sa radyo nindo 1 hour every week. Yes po, pag-aadalan ko po yan para makatuwang kita. Ako kahit to sir kang college, inadalan ko bako paluwas boarding house, inadalan ko supalawag sa boarding house, pag sa saraduhan gate, pag inaabot matanga sa luwas. Iba man ang inadalan mo. Uni baga sa Lapu-Lapu Street, kadakol ki boarding house. Wala ki ala. Sige. Good morning, Busing Raul. Dapat ko ta sa mga branded na circuit breakers para sensitive siya, madali mag-thrift off. Kaso, katitipid dalong nadidisgrasya. Sabi sa mouse door ngaya. Tama katabi dyan si Raul, ang satuyang amigo sa PYZ Enterprises. Good morning, tabi, Bossing Raul. Articulated, tabi, sir, sa mga may guyod na trailer. Okay, very good point. Sa mga may piguguyod na ang trailer, yan ang apod kan articulated truck. Salamat po. Pio Fernandez, may dagdag man na istorya. Pio, good morning. Salamat, VP. Advisory lang tabi diyan sa Kapuntukan Hill. Yan. Oh, yan diyan mismo sa hampang kan mga tusok-tusok baga. Yes. So pika kaung-kaunan, sinarado na anta, nagrampahog na. Iyo. So daga diyan. Kaya so mga maagi diyan tabi, kaya naan pwede nang maghanap ng ibang rota. So digdi baga sa may Bureau of Fire, pwede maglusot diyan. Yes. Lusot digdi sa may DCGB o duman sa may Lamba area. Yung masana tabi yan, Bip Henry. Salamat. Yeah, very good tabi Pio. Salamat ha. Pinadaran, thank you tabi Ping. Tamang-tama sa report ni Pio. Pinadaran ako picture ni EBP Glenn Barcelona tabi regarding diyan sa may Kapuntukan na yan. Thank you tabi Ping. Na-remind mo ako kan sa pinadaran sa akong picture ni EBP. Kwan tabi, so Kapuntukan Hill, mga tugang ruminampahog so gilid ka ini, kaya so tinampo tabi na na 2-way naging 1-way, kaya bilang pa siguro sinarado so tinampo kan ini so ruminampaw kang inot na paguran. Okay, sige, paki-research na lang tabi ay naipurwad, kasi ko naipurwad social media ba naipurwad ko, may naipurwadan ako tabi, paki social media. Alright, sige. Alright, sige po. Tabi, ayan ang sitwasyon dyan sa pangyari sa Mabaka. Manumuyong pala nindaga na yun, adi. Pag-una po, upgo yan, sa patago sa pag-ura, rubinampawag tabi sa ibang parte, tapos uto na, dahil na po, close to tinampo. Close to. Kaya sa mga halik kadigdi baga, yan ang naglandslide. Kung halik kadigdi sa DCGB, sa Ticton Village baga, mawala ka, ang baba mo kaan, Embarcadero. Yan. Iyan po ang close road ngunyan, nagrasay sudaga. Kung hali ka man na boulevard, kung mawala ka, di ka po magkakaagi dyan sa ibong na lane, na uulangani, so tinampo. Dap-dap, fronting, Sawangan, and Victory Village. Yan. Sabi ni EBP Glenn, Kapitan Glenn, Barcelona, EBP Glenn, Barcelona. Dap-dap area pala niyan, Dap-dap area, hampangan tabi kan Sawangan and Victory Village. Yan. Sa Sawangan Park, yan ng saro pa yan, ining pala na naipurwad pala ni EBP Glenn, so sa hampangan kang Sawangan Park and Dap-dap Victory Village, Kaya natinampong iyo po so mina-connectar pasiring po sa Embarcadero. Yan, pasiring po sa Embarcadero, tabi. And kung halika mo na Embarcadero, digdibagan sa may kwan, sa may harani sa, kay Miguel Lopez, Ronald, monumento ni Miguel Lopez, yan dyan sa lugar yan. Magkonektado po ang gilid, kan tinampong iyan, tabi na may nag-landslide, ngunyan tabing aga dahilan sa padagos na paguran. Jimmy, nasalita, aramon ta daw ang dagdag na istorya. Come in, Jim. Jimmy. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay. Yaong kita ngunyan digdi sa Police Headquarters sa Ligao City. Kauron niya to si Police Lieutenant Colonel Herminio Olivares, Chief of Police. Kan Ligao City PNP, nag-biberipikar sinda sa ngunyan. Kan informasyon, asin nagkakalat sa social media na igwanin na prayer rally
na mangyayari aligado sa aga digdi sa syudad kan Ligaw. Ampon iniinin na sarong politiko. Dahil pa ni opisyal na komunikasyon o detalye na nakakantos digdi sa kaaraman kan hipatura kan pulisya, pero kung ini tutuuhan ma-dispatchan ni na tao for ni na mga pulis for security and observation purposes sa aga bibi kung sakaling to an informasyon na nagkakalat sa Facebook kasi nakakantos digdi sa kaaraman kan Ligaw City PNP and nagsugo na si Chief of Police Police Lieutenant Colonel Herminio Olivares sa City Hall para i-verify rin sa local chief executive through Mayor Gonzales kung igwanin nag-apply for permit for para prayer rally na isasagip na aligado sa aga. Dangugunta, ang entrevista niya to kay Chief of Police Olivares digdi sa Ligaw City PNP. Magandang araw po sa ating lahat. Sir Jimmy, tama po yung narinig nyo. Allegedly, meron pong kumakalat sa Facebook ngayon na rally na magaganap daw po dito sa Ligaw City. But as of now po, wala pa po tayong official information coming from the City Hall or communication coming from the City Mayor. And we already communicated sa ating City Hall at aantayin natin yung pag-uusap po namin ng ating butihing City Mayor mamaya. Tayo po ay ipapatawag. But so far po, wala pa pong formal communication na nakarating po sa ating ipilan. So it is true na magkakaroon ng prayer rally bukas ng isang grupo ng kampo ng kandidato. So anong mga gagawin natin? So first of all po, siyempre i-check po natin yung kanilang permit sa City Hall at malamang naman na bibigyan sila kasi mag-uusap po tayo ng ating City Mayor mamaya. Then ipoprovide po natin yung necessary security para doon po sa event na yun for any untoward incident po. At police presence po tayo as we are always giving to all official occasions regardless po of political affiliation. So hindi pa. Alam naman po natin na in terms of peace and security ay papel po ng ating kapulisan. Kaya naandyan po kami bukas kung sakaling matuloy po yan para i-secure po yung ating event. Okay. Jimmy, anong oras na yan? Dahil man nga ni panin official na informasyon digdi na kuan lang ini nasagap kan na PNP. Social media po. So gigibon kung saan nagigibon sa Ligaw? Kaya nga ni nagmataod-taod na validate na Ligaw City PNP headquarter. Office of the Mayor kung igwanin na communication, official communication managad na igwanin mangyayaring prayer rally. Natural, maagihan niya sa local chief executive. Permit baga kaan sa hindi ko aram ang permit sa rally pero sa local chief executive yun dyan permit dapat sa aga sa aga aligado sa anong aga politiko tabi Jimmy? Anong politiko? Dahil kita mataram ngo na ano ang pigdalaganan niya? Anong pigdalaganan niya? Alang ka na posisyon pang probinsya garo. Okay. O di alatunta saga. O diyan hapon baka may konfirmasyon. Pero igo talaga kung na-receiving mga informasyon ka yan eh. Igo ka man na kaya pero dahil pa man no official na detalye digdi sa Ligaw City PNP kaya nasa pag-etsinda sa ngunyan pasiring sa local chief executive ka na Ligaw. Baka aram ni Mayor Nando. Baka aram niya. Di ba? Baka confirm kan si Mayor Nando. Tayo nagtugon na nga ni si Chief of Police ni pasiring sa City Hall para sa konfirmasyon tungkol sa bagay na nito. Kung in kaso totoo, malawos, natural ma-dispute sa man sila kitawo. Okay. Yan BBP yan sa tayo mga dagdag na informasyon digdi sa Ligaw City PNP headquarter, Jimmy Nasalita, DC GB News.
Sabi ni Contexter, sa Sleeping Lion po yan. Iyo, tama, sa Sleeping Lion po. Nakapuntukan Hill. Sabi yan, ha? Gary, may peace rally po sa Monday, June 30. Talaga? Oh. Iguaman pa. Sa Ligaw, may pigukonfirmar si Jimmy na rally sa aga. Tapos digdi po sa Monday, June 13, Iguaman Tabi, Sawangan Park. Sige, i-verify ta po kung ano yan na mga, di kaya kami mga coordination, buda, confirmation pagan bagay na yan. Baka po may nagdadangog si paano may nako ang documents garo mga requirements yaon ini kay Angel Bansuela yaon sa Purok 3 kang Lidong. Tiba ada mga importante ito. Ang pangaran kan na sa documents, Janet de la Cruz, taga Legazpi Imperial Court ang address. Tama ba to? So gusto tabi na magkuan kay ni sa mga dokumento po yaon digdi kay nakapangaon tabi sa Purok 3 kang Lidong Santo Domingo Albay kay Angel Bansuela. Hanapon na lang po nindo ang dokumento nakapangaran da kay Janet de la Cruz kang Legazpi City. Hello? All right. Ito na pala. Confirm na Jimmy, tapudang ko na nag-upload sa kuya pagka-programa ko, Apudang ko sa nag-upload sa ko pagka-programa ko, Alright, alas 9:04 na. Salamat, goodbye. Henry Maceda po, Mr. M. Dahil pong personalan, kita po tagahapot lang. Goodbye, mabuhay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa.